Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí de Rohingya bái boin aram asó, alhamdulillah, Allaye añáre yó aram raikké. Onorár muúntun ekkán beci Rohingya koumor komzuri, Rohingya koumor somaj maharumot de héndilla ekkán nozoriya muúntu onoráre zahir gorír. Zodi ki onorá yiánoré sóiyi kéyal gorí faro de óile, hámaka hámaka dase onorá fottí uggúa Rohingyar háne háne foóñsaiba bóliyoré onoráre aros gorá zar. Ze honó uggúa koum ar uggúa koumor hátenator elómoré foríle koum híba hé koumor gulam boni zagói. Hotágan onorá sáf sutára goríyoré buzíbolla bóli kucíc goríba. Ze honó uggúa koum ar uggúa koumor hátenator elómoré foríle koum híba hé koumor gulam boni zagói. Iín aññí hoóidde hotá noó. Zará duniyattún guzori giyé goi, tará yó hoiyé, ar duniyat modé boro boro maháir, boro boro intelligent ókkol, boro boro dase héndilla murubbi ókkole hotá yiánoré dase duniyar muúntu sáf sutára gorí fec gorér. Zodi ki onorá tuwó dóile tuwá faiba. Tóile Rohingya koumoró elómdar, mastor, maháir ziín kualar, iíno dase ar uggúa koumor hátenator elómoré foijjé de hétolla bóliyoré Rohingya koumor hémayatot modé aiyé fán kuala de kintu aiyé foóñsi Rohingya koumor kamiyabir torofóre aní nofarér. Tóile yiánor biyaramoré mithaito gile añáráttu ki gorá foribó hoitó gile dase ekmattoro zeén niki hár ekkán dec duniyat modé, zar decót modé tar tar ham, tar nozoriyat zendilla bácer, tattú mone hoó de héndilla gorí goríyoré duniyat modé insánottú lage de zorurotor sis. Hár zedún kisimor sis ókkol insáne gorí fare de sis asé, hín ze decór gor hé decór koume banaiyoré duniyat modé zibon zabon gorér, sándor moto rocni guzarér, tarár rocniré dekí añárár dil ókkol beci beci háner. Tóile añára yián ká gorí nofarír, añárár biyaram ki? Yián hoitó gile aiyó Rohingya zubanor elómoré foró. Aiyó Rohingya zubanor elómoré foró. Tóile añára yó oinno oinno decór koume zendilla duniyat modé zargán te te banaiyoré soler, zar zubanor elómoré te foríyoré duniyat modé zibon zabon gorí soler, honó sinta báfna sára héndilla gorí zodi solto mon hoódde óile, aiyó Rohingya zubanor hátenete elómoré foró, demakoré kúlo, foórot aiyó. Zodi duniya ar ahérotor bálai zodi só, tóile yiántun aññí onorár muúntu e hotágan loiyóre házir óiyi de, zodi muúmor zindigiré oinno oinno decór koume soledde héndilla nozoriyaré zodi banaitó mon hoódde óile añáráttu kurbani diya foribó. Nizor aramoré cúriyoré añára zodi kurbani di de óile añárár nosól foijjonto honó toklif no tákibo. Añára otometikli ore zobinor girós, decór girós, raitor girós, cántir girós boni zagi faijjum. Añára zodi kurbaniré di de óile oinno paáthor nozoriyat modé aññí nozaiyum. Ze honó uggúa koum ar uggúa koumor hátenator elómoré foríle koum híba hé koumor gulam boni zagói. Yiánoré onorá tuwai só, zodi tuwai nofó de óile añár lombor eçé diya asé de, e añár lombor ibáttun zuhazuk goríyoré onorá añáttun yián mani murot buzí loiba. Aró zodi oinno kisimor ze honókkan malumatoré zanibólla zodi moncá ókkol táke de óile añár WhatsApp modé zuhazuk gorí onorá fusár asár gorí faribán. Acá gorír onoráre sáf sutára goríyoré dase aññí buzái faijjí bóli acá gorír. Ze honó kiyóttun añár zubanor hátenator elómoré zodi foribólla mone hoódde óile, onorá héndilla WhatsApp eskulot foittó mon hoilé faribá, ar onlainor uore foittó mon hoilé faribá, zattú ze ikká kuac, híkka bina thiañ foicá sára onoráre kúlasa dawot añárar Arkanor muhaddes muftí ókkole e nozoriya yiánoré sáf sutára gorí tuwai fai koumor muúntu fec gorá zar. Onorá buzí faijjó bóliyoré acá gorír. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.